Bueno, yo soy neurólogo, doctor León Fischer es mi nombre, y hemos descubierto con un nuevo método estudiando el cerebro que el gastar dientes o llamado o conocido como bruxismo tiene solución. El cerebro es el responsable que en la noche, cuando uno duerme, aprieta los dientes, y se conoce como rechinar, y en el día también, cuando hay algo que no nos gusta, apretamos los dientes involuntariamente. Es el cerebro que produce los movimientos involuntarios, y hoy en día, mediante estudios especiales, se demuestra que es el cerebro. Se le da una sola sustancia aprobada por salud pública que es inocua, y en 90 días el paciente vive normalmente y ya no tiene bruxismo. Y esta es una solución, porque el bruxismo, igual que el dolor de cabeza, igual que la diabetes, igual que la hipertensión, no se curan, pero se puede vivir muy bien.